Helo, Lowri dwi a dwi'n un o swyddogion marchnata a chyfathrebu efo'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae'r coleg yn datblygu cyfleoedd astudio cyfrwng Cymraeg a dwyieithog i fyfyrwyr mewn partneriaeth gyda phrifysgolion, sefydliadau addysg bellach a darparwyr prentisiaethau. Mae'r gallu i ddefnyddio'r Gymraeg yn sgil holl bwysig. Mae'n agor drysau i chi yn gymdeithasol, wrth astudio, ac yn help enfawr yn y byd gwaith, gyda chyflogwyr yn gofyn fwyfwy am sgiliau dwyieithog wrth recriwtio. Felly beth am i chi ddatblygu a gwneud y mwya o'r sgil 'na sydd gyda chi? Os wyt ti'n meddwl falle am fynd i'r brifysgol, beth am astudio um, dy gwrs drwy gyfrwng y Gymraeg neu yn ddwyieithog? Mae bron i 1,000 o gyrsiau ar gael yn rhannol neu'n gyfan gwbl um, drwy gyfrwng y Gymraeg. Os wyt ti'n ansicr falle ynglyn â astudio uh, drwy'r Gymraeg, mae yna ddigon o gymorth ar gael i ti. Mae yna lawer o fanteision a dyma Ela i sôn amdanyn nhw. Helo, enw fi di Ela, wy'n 21 mlwydd oed ac yn astudio Gwyddor Chwaraeon ac Ymarfer Corff ym Mhrifysgol Metropolitaidd Caerdydd. Y brif reswm penderfynes i astudio rhan o'm cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg oedd oherwydd fod fy holl addysg ers mi fod yn dri mlwydd oed wedi fod yn y Gymraeg ac felly o'n i'n teimlo'n lot fwy hyderus ac yn fwy cyfforddus yn mynd i'r brifysgol yn gwybod o'n i'n mynd i parhau fy addysg um, yn yr un iaith. Y brif mantes o astudio yn y Gymraeg yw fod y dosbarthiadau'n llai, um, ac felly, yn enwedig pan ych chi'n y flwyddyn cyntaf, mae'n cyfle gwych i chi ddod i adnabod pawb yn eich dosbarth. Mae'r tiwtoriaid a'r um, darlithwyr i gyd yn dod i adnabod chi fel unigolion, a chi'n dod i greu cymuned bach mewn ffordd sy'n sy rhoi'r teimlo bach o gysur fod chi'n adnabod pawb. Um, mantes arall yw eich bod chi jyst yn defnyddio'r iaith. Mae'n cymaint o fantes allu siarad Cymraeg, um, yn enwedig pan ych chi'n chwilio am swydd yn y dyfodol, ac felly mae'r dysgu'r terminoleg yn y Gymraeg nawr, um, a defnyddio'r iaith, parhau i ddefnyddio'r iaith nawr, yn mynd i fod o fudd enfawr i chi pan ych chi'n chwilio am swydd yn y dyfodol. Mae modd ennill ysgoloriaeth hyd at 3,000 o bunnoedd gyda'r coleg sy'n amazing. Um, o'n i'n digon ffodus i ennill um, ysgoloriaeth, oedd yn golygu fod ychydig bach mwy o uh, arian yn fy moced i pob blwyddyn sy'n mantais enfawr. Ond mae mwy o wybodaeth am yr ysgoloriaethau ac ati ar wefan y Coleg Cymraeg. Mae hefyd Instagram um, Dy Dyfodol Di, lle mae llysgenhadon fel fi yn rhannu ein profiadau ni ac yn um, dangos i chi bywyd fel myfyrwyr ac yn ateb cwestiynau um, ac ati, felly cer i ddilyn hynny fyd. Diolch yn fawr!